Soldadu rekrutadu na'in 598 ofisialmente halo ona juramentu ba bandeira hodi sai lutu ba rai doben Timor-Leste. Serimónia juramentu ne'ebé hala'o iha Komponente Formasaun no Treinu Metinaro, segunda-feira, loron 31 fulan Janeiru tinan 2022, ho objetivu atu sai lutu ba nasaun, tenke jura ba bandeira no nasaun, oferese sira-nia vida tomak hodi serví povu no nasaun. Tenente Jenerál reformadu Tito da Costa Lere Anan Timur ezije soldadu sira atu hatudu nafatin komportamentu ne'ebé di'ak hodi suporta komandante sira ba dezenvolvimentu instituisaun Forsa Armada. Labele dehan katak imi ne'e maioria jerasaun patriota, imi tenke hatudu imi-nia komportamentu, imi-nia hahalok, imi-nia liafuan, atu bele suporta imi-nia komandante sira atu lori instituisaun ne'e ba oin. Imi iha imi-nia difikuldades, problemas, obstákulus, labele ta'uk atu enfrenta, barani nafatin nu'udar Forsa Armada ba oin. To'o ne'ebé maka imi-nia matan taka ona, entaun maka ne'e ona. Mas enkuantu sei moris, la'o ba oin. Timor ita-nia. Forsa Defeza Timor-Leste ita-nia. Imi maka na'in. Imi na'in tanba saida? Imi ohin jura. Ita atu na'in ba buat ida, ita tenke jura dehan katak ha'u jura ba ha'u-nia sasán ne'ebé ke ha'u sei na'in ba nia. Durante serimónia, iha mós aprezentasaun jogu husi soldadu rekruta sira ne'ebé asiste direta husi Ministru Defeza, Brigadeiru Jenerál Reformadu Filomeno Paixão, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL interinu, Major Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, Xefe Estadu Maiór F-FDTL reformadu, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, konvidadus no família sira. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.